Bwega sana Marion Karugi niuntu bwa ripoti iu ya mwanya. Tuti na mbere na nteto ingi nandi, aritwa 68 ba kirasi kia form 4 kuma cukuru ya Saint Thomas Aquinas Igumori ni bakwamukira utungata ndene ya cibitari mwanya mwanya nyuma yabo kwirikana ni kuria nyama itibui cia ng'ombe. Kuringana na mwarimu munene wa cukuru iu Paul Mwaniki, aritwa baba barambiririe gutariria kwajua ni biu na kinya bamwe gutaika na kwanja nyuma yabo kuria nyama iu iria ikwirikana ni ya mutwe. Ni bakinyitwe cibitari na aria batano bao baikirue cibitarine ya Embu Level 5. Uchunkuni ni bwitite na mbere kumenya uuma bungwa bwegie nyama iji. Arutwa 68 ni marathi na mbere kwamukira utungata wa urigiti vuva ya kuria kiongo kia ng'ombe mari cukuru na kurwara. Arutwa aya a cukuru wa Igumori Secondary mwena wa Mbeere Itherero thiini wa kaunti ya Embu ni a kirathi gia form 4 na kwa maravaragwa na gutavika. Turena kathina ga ciana guturwa ni ibu na kuvarwa twarikia kuria kiongo kia ng'ombe. Ng'ombe iyo twathinjite Jumatano, yathimwa ni mundu wa veterinary, qualified veterinary officer, na auga ng'ombe ni mbega. Twamiria Jumatano twi cukuru yonthe, vamwe na arimu na aruti a wira. Kiongo kia ng'ombe kiarugwa utuku wa Jumatano, kiria turarire igoro, kibwai kia igoro na form fours, ii njira ya kweria kuma encourage to do well and to work hard in exams. Guku thina nene ikiumanaga na ikiro cia nthi cia utheru vari kuvaririria nyama ino. From the preliminary investigations ambayo nimepewa saa hii, wanasema the handling was not very sanitary, na ndio sababu imeweza kuleta ile shida kwa wale watoto. Pia wengine karibu walikuwa na mass hysteria, but I am happy to report that we have managed to contain the situation. Na varia arutwa aya makoretwe a kurigitwa na kuvora, no ati athatu no maratangikirwa kwona nio marari akande makiria. Weza kuwahudumia wale watoto wote isipokuwa watatu ndio tumetuma kwa referral pale Embu Level 5. Na wahudumu wa afya katika hii hospitali wamefanya kazi mzuri, kwa sababu mimi nilikuwa kwa hapa kutoka asubuhi na nimeona hawa watoto wameshughulikiwa vizuri. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.